Pakjavalen dikhutne, dikhena bijandipe ki Makedonijakiri radio televizija. Man sar misafiri avdive ko avdisutno emisija si o šerutno redaktori taro Makedonijakiro radio bijandipe, o Severdžan Abdula, te ka kera le lafi phanlo baši jubilej 35 berš funkcioniribe ja notikeribe taro jekh nevi era taro mediumija phanlo baši romani čhib numa taj mediumsko tajnarkeribe. Adava si o raja Severdžan Abdula, šukar alen ko studio. Ov sasto, Sali. Mange but baht te kerav tuja lafi baši akaja tema, baši akava 35 berš taro tajnaribe e radioskoro, e redakcijakoro, ke Makedonijakoro radio. Sali, akaja redakcija kerdili ko 1991. berš ko 19. februari. Sar alo te kerel pes akava radio ki romani čhib, kana kerdilo pes i partija, e partija baši emancipacija e Romengiri, ko čekat e lidereja Faik Abdi, olengiri prvo cel sine te keren pes o romane mediumija ki Makedonski radio televizija. Ko dova vakti sine veke phravdi i televizija, ki Makedonijaki televizija, i romani redakcija bijandipe, kote so kerena sine buti ote o Neždet Mustafa i Perijana, sar redaktori o Neždet Mustafa, taj but javera žurnalistija. Numa te kera lafi bašo o radio. Sar radio togani džaja sine ekvaš o ari, taro 7 te ekvaš dži ko 8 sabale džaja sine. Kerela pe sine buti ko bloko, ko informativno, habera, muzika, habera, muzika, taj nesave artiklija tari politikakiri istorija e Romengiri. Numa te irana amen ko lafi sar alo te kerel pes akava. O Faik Abdi, ko leskoro keribe lafi e Stojan Andove ko dova vakti, o Kiro Gligorov, em ov dogovorisalile te phraven pe akala duj redakcije ki nacionalno televizija. Kerda pe lafi sa odova, avela ki partija te da em koj ka oven ko radio. Ote anela pe jekh prasiv odluka, te khuvela ote o Güner Abdula, sar redaktori ko radio, taj i Benita Halit. Palo duj masek me khuvava ote. Znači, nane but, da, vakti taro početki, da. Oja. Taro adava momenti počinda i redakcija te kerel buti. Te ovel jekh ramka, sar te kerel pes buti. Amenge sine togani sar uredniko, redaktori, sine o Slobodan Čašule sar generalno direktori, em o uredniko o Risto Jačev. O Risto Jačev nakhla i dunjaja, ama moram te vakera deka but sikada amen. Znači, da, o, da, nevo koga tano, nevo koga sine, znači, ov denda amen baro duma akava manuš, kova so amen, me, em adava timi so siem sine, siem sine sar te vakerav, sar maksumija, kote so khuvena, ne deka na džanena kaj khuve. Adava manuš denda amen baro dumo, te kera buti profesionalno, em te pendžarkerel amen e manušencar kova so keraja ine buti. Počmindem te kera buti, dži ko 1994. berš, više amen isi amen jekh redovno šema ko Makedonijako radio, sako dive, ama akana o termin tano javer čhane. Rakjate. Taro 6 te ekvaš, dži ko 7 o ari rakjate, sine amen emisija redovno. Toga sine amen i rubrika, te vakerav, Sikloveja romani čhib, rubrika baši kultura, rubrika baši istorija e Romengiri, rubrika baši o sport, rubrika baši kultura. Znači, sine amen ulavde manuša koj kerena ine buti ko adala pole. Moram te vakerav kaj interesantno situacija, o Šaip Jusuf sar lektori sikada amen i romani čhib. Ko 1997. berš, ko Filološko fakulteti, i partija PCER kerela jekh seminari, jekh kursi baši i romani čhib, sar šaj amen te ovel amen nesavo nisavo sertifikati, diploma, te šaj te kera buti ko akava. I amen siem sine ote trin masek. O šej Jusuf sine profesori ote amenge, em sikavela sine amen i romani čhib. A, ko vakti dži ko 97-to berš sar kontinuiralin i romani čhib, sar o šej sine uloga tumende, ki televizija džanava sine redaktori, da? Oja, a te sine, ama ko radio, oja, oja, lektori sine, da, ov kerela ine o tekstija te kerdem ka čikane lafija, onova kerela mi akava našti. Ja, da, sikliljan tu gore dole vakti, samo nane tu sertifikati sine. Da, ama mora te ovel tu sertifikati, dokumenti, da, porelevantno, polegitimno. Polegitimno te šaj kerea buti ote, deka amen khuvea ko akala redakcije sar manuša, entuzijastija, kola so džanea i romani čhib. O, taro šuru, kobor džene sien sine ko timi, ki ekipa? Amen siem sine, sar sine odija atmosfera bukjakiri, interesantno, šukar, šukar pučipe, šukar pučipe sine. Šukar pučipe. Ko dova vreme, znači, o Güner Abdullah sine redaktori, i Benita Halit sine žurnalisti, me sum ote sar žurnalisti, sar li te vakerel ki o phral pharo sine. Na dikhena me sine šukar e jakhencar. Sar gadže, gadže džanea len. Mangum te vakerav koj, o javera. O javera, na Roma. Oja. Sebepi so olenge sine but odova, sar so ka phareste, o Rom te avela akana, te vakera me e ton majstoreske, ajde akana čhin akava, čhin akava, ma muk akava, ma muk akava, a ka džal emisija ko akava, dikh o hango nane šukar, džane, odova sine lenge haričkane but phare. Ne, no, nevo. Nevipe sine, o Rom te vakerel lenge, sar trebela te kerel, sar trebela te ovel i emisija, ko kova. Džane, sine amen jekh, na te na vakera incidenti, ali manuš grešinela ko keribe lafi, ko kova, agresivno mukena sine o studio. Nesave manuša so kerena ine buti. A akana pak li me kastririna. Akana me palem akana ko vakerela ki abe, le akava, lel hem dža siklov, siklov šukar čitin. Drabar čitin šukar, na ka bešav tuja me akate 2 satija. Haljovea ma? I odova dengja amen panda pobaro entuzijazam te kera buti. Dikhindor adaja slika, em deka na mangena amen, vallahi, em amen sine amen baro entuzijazam te ačhova, em te kera buti ki akaja mal. O redosled sar džala tuke, 17-to nakariga koga počinena, 1997-to, em palo odova avela jekh nevo timi, avela o timi kola džana peske, o Güner Abdullah iklola tari Makedonija, i Benita Alet isto agjaar prandenela pe ki Italija, ačhola me korkori ate. Togaš tegani mle vajvakarija e partija na sine ko šukar. A tegani buti džandipa sar te, akava te potencija. I partija sine baro džandipe, ko adava vakti. Ko adava vakti i partija so ka vakerela, adava kolo. Adava sine but džandipa. Iako pluralizam, panda i partija. Pluralizam, ama i partija vakerela sine o paluno lafi, koj ka ovel, em so ka ovel, em sar ka ovel. Adava. Avela palo 1994-to berš, avena o Nedžo Mehmet, sar uredniko avela. I Ajša Aziri avela, i Manuela Kurtiš avela, em avela o Mehmet, o Nedžoskoro bratovčeti tari Švedska, o Samiri. Me te i Benita. Pobari, pobari, pa, pobari redakcija. Pošukar, kerela pe buti, keda ale akala manuša, i amen više čače siem redakcija. Redakcija. Znači, ki buti te kerela, znači, ulavdem više i programa ulavdem. Znači, tu ka dža te vakera ponedelniko, ja avgo dive ko taro kurko ka kere akaja emisija. Tu ka kere akaja emisija, tu ka kere akaja emisija. Znači, efta divenge amen sine amen manuša kola so ka keren buti. Em sine amen muzički sorabotnik, kola so sine eksperti bašo odoja buti, te na gandina baši i muzika. Koja muzika valjani te čhiva. Adava sine dopolnitelno problemi, i čalgija i muzika te mukav ko radio, sebepi te kana sa taro sa adava prilogija, politička, kulturna, sportska. I akana me trebela te gandina baši muzika, koja muzika te čhel, em so o šunavalo mangela te šunel muzika. Koga alo amenge muzičko sorabotniko, amen lokhilem, em keraja amenge buti fino, dži nisavo vakti, Panda džana sine po ekva šari? Da. Siem sine, znači, grupa, jekh timi taro efta džene, kola so kerajne buti, em ekvaš o sati adava ačhilo amenge. Ake panda kana kanaske, amen isi amen odova termin. Ekva sati, taro 6 te ekvaš dži ko 7 o ari. Da, taro, znači, akava termini vakeri tuke od, taro Od 1994. berš, štarto dži akana isi amen akava. Da, da. Ako pučlon ma koj karana, sar i karana, isi but faktora. Isi but faktora so me ko pobuter bešina, ki Makedonijaki radio televizija, kerava sine lafi e manušencar, hajlovena. Našti tumen amen te čhivena amen ko jekh than e Vlasencar, e Srpojencar, e Bošnjacon. Soske? Ako lelem procentualno te zastupenost e Romengoro ki Makedonija, nane isto okolencar. Ako me našti te ovav ko jekh e Albanconcar, em e Korencar, soske me sijum jekh akalencar? Našti te hajlovav. Ja, da, procedura i političko, opštestveno da džala, akava trebela sali te ko pobaro nivelo, da, ko pobaro nivelo i politika, o partije te den baro dumo akaleske. Te šaj ovel amen 2 satija, 3 satija ko dive, sar šaj čače te šunen i emisija. Ko 6 te ekvaš, adava tano termin, phrala, televizijakoro. Te hajlova amen. Ama o amare politikakere partije gndina, znači, mukle amen taro pumare vasta. Ja, ja, da, mukle amen. Da, da, te irana amen taro odova, 1994, akava timi, entuzijastija, da, prilogja so astarina, save teme adava vakti kerena sine, te šaj te ava ko leo vekte. So sine najaktuelno, so čhivena sine, so akcenti sine. Ko odova vakti sine sali protestija but. Sine maltretirime o Roma, ko institucije, ki policija. Na mukena sine e Romen ko pazarija te biknen. Znači, amen siem sine, sa taka, ola dikhena sine jekh zaštita, jekh arakhibe pala amende. Koga ka ava amen te snimina len, ola gndinena sine, gotovo, završinda amari buti. Ja, o problemi avena. O problemi avena, o promene avena i dikhjola sine ki televizija, ko kola sar protestirinena, sar sniminaja len, sar kereja buti. Ja, medium, mange te keri televizija, o radio sine, sine, da, zurale sine tegani, zurale sine tegani. Znači, na sine javer medium osim o Bijandipe. O Bijandipe, ja. Ja, adava sine ka anela ine rezultati. Ko ki minc, ki svest e Romeske sine. Izjavinena pe ko telefona. Isi amen problemija kate, kate, kate. Čhinade amari struja, na mukena amen ko škole, na mukena amen akarigani, džaja sine. Ki celo Makedonija. A me phirdum celo Makedonija. Znači, me džanava o problemija e Romengoro, kote arakhljovena em sar arakhljovena. Sine tumen i mreža, da, tegani o MTV koristinela makedonsko televizija mreža. Da, sine amen timi, sine amen, dena amen sine uslovija, džaja sine, kereja ine rubrike. Rubrike, man sine ma rubrika baši o dizja, o Roma kola so tajnarena pe, živinena ko javera dizja. I sekoja sreda sine ma man emisija ko kurko, baši, te vakera, baši disko, baši Tetovo, Ohrid, Kumanovo. I, sali, amen o mediumija mora te ova jekh. Na valjani te ulava amen sebepi so, sar so ulavena pe politikakere partije. Ako ola, sar so ola ulavena pe, ako amen da ulavaja amen, akava džijani, akala Roma, o romanipe, nane te tajnarel, hanči nane te kerel. Te irana amen koda savo džandipe isi le sar mediumija ko nacionalna servisija te vakera, radio em televizija, ke konkretno tute sa radio, kova džandipe dela ko Roma, so isi džandipe te ovel tut redakcija ki romani čhib ko radio, odova tano, so značilo ke nacijake, etnikumeske, kobor tano odova barvalipe, kobor tano, so arakhaja le, so garavaja le dole. Trujal i čhib, so i tani taro baro džandipe. Me ka vakerav tuke so amen arakhaja. But i šukare, keda ka iklove, em koga ka pučel tut nesavo šunavalo, e, šundum ti emisija. Keda šundum, abe, čače isi akala problemija ki avrel tari. Znači, Mangava te kerav deka but i bitno o radio te ol paše e šunavaleske. But i bitno adava. But i šukar adava, te džanel o šunavalo kola problemi isi le. Em kole problemencar arakhevel. Em so e amari šerutni cel, i romani čhib te na perel. I romani čhib treba te arakha la. Sar li amen o duj redakcije keraja literaturno romano čhib. Javer te nane. Ko nisavo medium nane. Ako amen na arakhlem i romani čhib, i čhib perela. Ja, te haljova amen. Javer da pharipa, javer dimenzija. Pazin, amare redakcije na len samo informativno. Informativno. Amen isi amen dimenzija javer čhane. Edukativno. Edukativno, istorisko. Te vakera istorija e Romengiri. Te sikava len istorija e Romengiri. Amen folklor, tradicija, kultura, religija, jasno. Znači, nane amen samo adava ovo. O pučipe ki redakcija, amen siem but aktuelna ki Republika Makedonija. Sar li. Akana te iklove ki ulica ka arakhe prilog, ka arakhe artikli, ka arakhe problemi. Ka nevo vakti em te mange em te džane sa. Oje, ka arakhe. Znači, odova kaj siem amen popularna ko problemija, odova kaj siem amen magneti. Oja, magneti sekole problemeske, dokote so šaj te kere buti, em te šaj ikaleja šužo artiklo te džal ki emisija, me mislinava deka našti nigde ka te arakhe, osim ko Roma. Vaker mange kobor, dali o radio, eke sa akala digitalna tehnološka procesija, o radio pangla sine but pošundo ili pa poviše aparatija da sine, te vakera khere, ko džijani, sekole khereste sine radio aparati. Sine, oja, oja. Zara, oja. Turlipe akana so pobuter tano ko televizija, ko digitalizacija ili video, akana šunena, akana šunena i emisija poviše ko taro internet. Taro internet. Ko internet. Znači, digitalno, tehnološko, da, digital, da. I isi amen, o radio tano ko internet, i vakerea i adresa, vakerea kaj trebela sar te khuven, i o džene poviše šunena len ko internet. Šunena len o taksistija. Ja, ola tane jekh taro ola tane jekh ola požarnikajra, čuvajra. Kola so kerena buti ko hospitalja. Kola so kerena ko firme buti, šunena len. Džane so razlika taro televizija, šaj te vakera, so radio šaj te mukhe le, te dvižine tut, hem te šune le. Te šune le, zi ko to kova mora te koncentrine tut, mora te koncentrine tut, isi nesave šukar bukja, isi nesave bilačhe bukja. Ama o termin tano amaro buti tano phareste. Buti tano nezgodno termin tano. Ja, radioske šunela pe dži ko plan, dži ko, te vakera, 12, 1. Dži ko 3 te kvaš. Dži ko 3 te kvaš 4, najviše šunela. Aha. Posle odolestar, mainstream tano o TV. Posle avela o mediumi. Ja, ja. Ti rana za procese, ko razvingja pe akana taro radio odova vakti em dži akava, kote si jekh procesi pobuter, tu si 30 berš, više 35. O proces, o paluno sine but phare. Soske phare? Tegani sar li ko lente sine, tu kerdan buti amende. Džanea sar. Znači, o lente, ko lente. Mora te čhive parčina, parčina, kotora, kotora, te džane kotar, kozom kerda lafi o jekh sogovorniko, dži kote alo, kote mo pučipe, pa dopolnitelno te pučav, pa mora te irane tu ko snimanje, pa palem te irane tu ko grešinja, pa palem irane tu. Znači, sine pophareste lenteja te kere buti. Akana tano digitalno. Akana tano, džane, but polokeste. Akana but sikate šaj te ove žurnalisti. But sikate šaj te ove ton majstori. But sikate šaj te ove montažeri. Tu šaj te ove, ama kobor dova o kvaliteti, em iskustvo, em o džandipe, em so ka prezentirine, tano jekh baro pučiba. Ame siem sine ko seminari. Amenge sine kerdo trin masek. Dži pherdo sar odova kompletno procesi te kere. Amenge, amen sine, amen akate ko radio trin masek kerdo amencar buti. Dakle, ova kerea posle 2000-to berš, 2005-to, 6-to. Da, da. Oja. I amen sine amen manuša koj so trenirinde amen, kola so kerde amencar buti. I amen džanea but šukar te kera adaja buti ko radio. I amenge na trebela, na valjani amenge ni ton majstori. Amen korkori amende ko studio, amen drabaraja amenge, hramusaraja, montirinaja, kompletno sa. Kompletno sa. Procesi vakergjam do 1994-to, 7-to, dova baro timi, palo dova ulavena pe. Mora te vakera deka akate sine honorarca but, but, oja, honorarca. But, tamam, manuša save so kerena sine buti so mangena i buti, na deka, deka avena lovenge, soske te avine lovenge nane te arakha manuš. Me sijum jekh olendar. 2001-to, 2005-to me kerum buti honorarno, so panda sine tegani na dena sine ma love, me mo sine te mukhav pa te avav ko akava vakti. Ko palo 20 berš te irana ma ki televizija, o šartija tane pojavera. Sar ine tumende o entuzijazam, nane love, kerena buti, mangena em tu ačhiljan, odova tano. Šurakerde te džan peske. Na bešena ine. O Safet Kamber sine mande, sar žurnalist. Ja, adava vakti koga sum sine me tegani sine, 2001-to. Mukla i buti, sebepi so na dena ine honorar. E manuši isi le jeri, mangela te dživdinel. I Emanuela Kurtiš isto agjaar sine. But berša, da. But berša sine mande. Znači, oj da mukla i buti. I Benita, odova ka berš kerda. Mukla i buti. I Sevdija Demirova, oj mukla katar, geli ko predsedateli, ko odova vakti. I Vaska Bajramovska, taro bijandipe tari televizija, ali mande. Oj da mukla i buti. I Dita Saliju, Mirdita Saliju, oj da mande sine. Znači, sine timi mande. Sine but zurale čhave. So šaj te keren sine buti. Ama o sistem, o način e dživdipaskoro, o socijalno aspekti, mora sine te džan peske, sebepi so sekoj rodela pošukar dživdipe. Sekoj rodela te ovel le ničali akluko, plata te ovel. Našti nikoj te bešel tuke bizo love. Ama me sijum sine adava, me sijum sine adava patrioti, taro manuš kova so mangava sine but e Romen, em kova so mangava sine i romani čhib but, ačhilum, iako sine man šaj saren te džav. Te džav avrijal. Ama ačhilum sebepi e romane čhibjakoro, baši o romanipe. Me sijum sine 25 berš honorarco. Vaker tuke, pobuter taro kova šoveko taro džak. E, hajde makana. E, so te kera? Taro sa akala so Taro sa akala so sine kate, sarine gele peske, me ačhilum. Soske ake. Soske me dikhlum pe sa kate, man sine ma pomaro te vakera mangipe upri i romani čhib, upri istorija. Pa tu but berša korkori sian sine. But berša sum sine korkori, ne harek 10, 12 berš, 15 berš korkori kerdum buti ko radio. Korkori. Efta emisije korkori te kere. Sekova dive. Efta prilogja sekova dive te kere, em te dža sekde kako te so isi problemi e Romengere. Odova i pharipe čače, ama o mangipe tano pobaro taro pharipe. O romanipe valjani te dikha le javere jakhencar. Me hajlovava o interes, o socijalno aspekt, okej, ama o romanipe na merinela pes. Pa dobro, koga kerela pe lafi interes, familija, familija, love, tegani, familija, tegani, i o romanipe, familija, jeri, patrioti, čuče, čuče, vogea, sar ka ove, hajde. Me hajlovava le buti, ama ake man sine ma haričkani pobaro adava, adalestar i ačhilum ko akava. A o razvoj, sar dikhlja le tu taro 2000-to nakari, koga kerela pe lafi baši mediumsko aspekti, phanlo baši romane mediumi, si amen neve, tegani počnela e lanja taro lokalna televizija. Oj, oj. Radio, šurarkena radio, te keren ko Prilep, ko Skopje, Atlanta, na džanav panda Roma, koj sine, o mediumija dena pe pobari dimenzija, ama o bijandipa ačhola sar najprofesionalno i panda tano. Sine te romane mediumija. Lokalna na, lokalna, da. Sine Šutel, BTR, sine tari Makedonija da nesave. Mora te vakera jekh situacija, jekh hali te vakera. Raštrali češma tani peske, raštrali češma. Te hajlova amen. Ja, ja, ja. Znači, akate i amaro than. Ake alo agor. Sarine mukle. Nane amen. Ačhilen, ačhilen, akate ačhilen. Adaleske me gandinum deka akate valjani te ačhol. A na odori gani. Me dikhlum deka jekh dive ka čhinavgjol sa. E akana isi len pobare interesija em okala internet portalja. Portalja, ja. O portalja so kerena buti. Sali, Pa to, akava nevo vreme, nevo vreme, nevo vreme rodela peske akala kompjuterska internet portalja šukare. Buti tane dostapna ko šunavale, ko gledačija, te dikhen ko telefoni, sa agjaar ni, šukare odova. Ama i romani čhib kaj tani? A? I profesionalizam, da. Kaj o profesionalizam? Ako kera za žurnalizam, trujal amen, hem tumen. Jekh dženo portali na ikerela pes, be, phral. Profesionalno. Te haljova amen. Proektencar na ikerela pes. Mora te ovel tut nesavo stabiliteti, em te ovel tut nesavo kontinuiteti, em te dikhe barem 5-6 berš kaj džala adava portali. Sar ko akava momenti o bijandipe arakhela pe, ko kola refleksija, kobor bukjarne sien, sar i dinamika tumenge ko akava momenti? Akana vi o dikhutne, vi o šunavale, iranena pe ko bijandipe. Iranena pe. Nane javer medium. Da, soske javer mediumija, soske akana dikhena deka, ej, čače be, akava sine amenge. Sa okova soj tano čabuko, nakhela čabuko. Sa okova soj tano bavno, ov ačhola. I mora te haljova adaja buti deka amen o šunavale da, o dikhutne da mora te da dumo, te den dumo akale duje redakcijenge. Ama o politikakere partije tane maj čačutne. Ola bisterde amen. Ola valjani, pogotovo o radio. Znači, amen nane amen nisavi infrastruktura ko radio. Nane amen šajdipe baši amari kancelarija. Amen isi amen purano kompjuteri, amen isi amen purane tepikja, amen isi amen purane mase, amen nane amen stolice kaj te beša. Odoboka vakti. Te ave Karamande te beše ka vakera kaj kerela buti. Ladžao te vakerav tuke. E kaj amare politikakere partije? Dži koga o radio ka džal taro 6 te ka dži ko 7 vari, 1 sati. Ja, a so direktno trebalo te ovel jekh nevo kanali, kote so nevo kanali trebalo. Pobuterari to. Znači, isi nevo kanali, štarto kanali kerdoj, ando ko parlamenti na funkcionirinela. Trebela li o romane politikakere partije te keren pritisok upra o sobranie, upra o KDP, te šaj keren la pes akaja, te aktivirinel pe, o kanali kerela buti. O kanali funkcionirinela. Ama amen na funkcionirinaja. Amen džaja ko purano. Amen džaja taro trito servis, a vakeraja štarto servis. Adava i o problemi. Amare politikakere partije valjani te dikhen akava problemi. Poodorigani. Poodorigani valjani te keren akava. Poserioznikanon te šaj te Poserioznikanon, počačikane te keren buti. Ako mangaja te kera buti, ako mangaja i redakcija te ovel. Pa realno i timea da sien duj džene sien. Duj džene manuša sien. Ja, i amen da. A efta emisije isi man ko kurko. A? So te kera amen duj džene? Ja, trebela tumenge kadar i baš. Trebela amenge kadar. Trebela amenge te buvljara amare emisije. Baro selam isi amen ki Sabina Zekir. Zekir, i Koreška, na, selami kergjem la, akana soj tani delo tutar taro timi, pakjava kaj akana si tumen šukar bara buti, akana tani, neli, oj tani but šukar čhaj, buti, ko gjaver čhaj, inteligentno tani, kerela pi buti, sar so valjani, buti šukar manuš te šunel. Okole popure, možebi amen da grešinea, ama šukar so šunela pes. Em kerela pes odova. I oj tani jekh taro odova so šunela em mangela i romani čhib. Adava i šukar. I ponekogaš me koga ka čhiv nesavo gadžikano lafi, ka vakerav, na, Sevdžan, akava i tano gadžikano lafi. Ajde te arakha romano lafi. Znači, adaja tani borba. I borba i tani, znači, mangela i romani čhib. I adava anela mange, dela mange jekh baro dumo, pala mande ka muka manuše so mangela i romani čhib. Adava i tano. Ov sasto bašo lafi keribe na kretine dakikja. Mangava tumenge sukcesi ko panda buti keriba ko Makedonijako radio bijandipe, 35 berš tano hari, generacija em generacija palo odova pakjava kaj ka šunen, em ka razvinen tumen ki jekh nevi tehnološko digitalno era, kote so ka oven pošunde, em ka den pobuter prilogi, artikla, phanlo baši Roma. Ov sasto bašo to akharipe ki avdisutni emisija. Pakjavani dikhutne, mancar sine misafiri, Severdžan Abdula, redaktori taro Radio Bijandipe, jubilej, 35 berš buti keribe ki Makedonijaki radio televizija. Dži dikhibe, dikhen Bijandipe taj ponovarik.